Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, кеменце урокось. Существительноесь аволь невтемачинь полавтнемасо. Пролатив. Вейкень ды ламонь числасо. Лопава, кува, кедьга, мезьга, зорява, зярдо, ломаньга, кива, модава, кува, ошка, мезьга. Невтемга, атява, авам колмо иеть якась муниця атява. Баягава. Икеле шканть содавлинек покш баягава. Мацтка. Даволдонть весе кекшнесть мацтка. Ушова. Ушова капшазь якасть ломанть. Таркава. Ало таркава леесь валновкшнось келейстэ. Цёрава. Нинть цёрава якамодонть кармась содамо мирдесь, ломаньга. Мелят нармунень ормась тусь ломаньга, сывельга. Мелем мольсь рестазь сывельга. Ловланга. Кшиян мон ловланга, капшавтан арсеман. Тевга. Иван паро тевга, сэрьга рунгова. Сельмева. Паро ломанесь неяви сельмева. Санга. Монь санга чуди верь, аволь ведь. Вирьга. Вирьга якамодо сизесть пильгень. Киякска. Киякска якась сыре цёра. Уцяскава. Уцяскава мелем мольсь, а учови сон. Недьга. Узересь пезнавсь чувто мукорентень недьга. Существительноесь пролативсэ. Тарка. Скалтнэ срадсть паксява. Предметэнь пелькс. Ведесь кольгсь петнявкссо килеень лопава. Обстоятельства. Пелесь уи менельга. Тевдеемань тарка. Якамс вирьга ведь, тейтересь пельсь. Тевдеемань шка. Те шкава лисниль чись. Сказуемой. Ведесь монень пильге полдава. Вейксэце уроксонть тыненк эрявсь теле валонть невтемс генитивсэ. Теле существительноесь генитивсэ карми улеме телень, телень. Невтемга. Якшамо телень варматне кельмевтизь кудонть. А ней од кармавтома. Путынк варма валонть аблативень формас.